Uas nyob zoo rau peb tsoom kwv tij phooj ywg, cov uas tsis tau paub tshuaj me nyuam tau cua, mob plab tau cua rau quav nruab na. Ces qhov no kuv nyuam qhuav paub thiab xwb na, es kuv muab tham qhia rau peb sawv daws lossis cov uas me nyuam tau cua na. Ces uas thov nej cov uas twb paub paub tshuaj lawm thov nej zam txim thiab zam txoj kev dab pub rau kuv. Qhov no yog qhov kuv zoo siab tshaj plaws thiab kuv paub tus tshuaj no coj los tu me nyuam na. Ces uas tus tshuaj no ces yog cov niam txiv tu dluav na. Cov niam txiv tu dluav ces yog txiv ntsis thoob na. Ces peb Hmoob ua txiv ntsis thoob, ho muaj qee cov ho tsis yog hu li ntawd. Ces kuv kuj tsis paub hu li cas thiab tiam sis yog nws yog cov no na. Cov no yus tu coj mus rhaub ntxuav me nyuam ces me nyuam yeej, cov me nyuam tau mob plab tau cua rau quav nruab ntawd nws yeej zoo thiab na. Ces qhov no ces yog kuv tus niam tij nkawd coj los mus ntxuav, kuv tus niam tij nkawd tus, ces nws yeej zoo tiag. Ces kuv txawm tuaj de coj mus rhaub ntxuav kuv tus na, ces nyiaj yeej zoo thiab na. Ces tshuaj ces tsis kam hais tias tsis zoo os, ces nws kuj zoo thiab. Ces yog leej twg ho tsis tau paub no ces ho khaws coj mus siv na, coj mus siv. Ces cov nplooj no yeej cov nplooj dav dav zoo na, ces txhua leej txhua tus yeej paub thiab. Ces ua tsaug ntau na, qhov peb sib ntsib dua thiab yog muaj yam dab tsi los peb sib cog kawm dua na.